No a laga nos nos so. Amen. Danki Señor. Danki pa su gracia cada dia di nobo cu nos ta mira na nos bida. Danki pa su amor. Danki pa su comprension. Danki pa su cuido y proteccion. Y nos ta yama Señor danki. Laga nos lanta para. Nos ta ban invita su presencia awe mehinta cerca nos. Laga nos reza. O Señor, nos Dios, nos Tata, nos ta bini bo dilanti na e momentonan aki. O Señor, primeramente gradiciendo bo pa tur loke ku bo ta nifiká pa nos, pa bo kuido, pa bo protekshon, pasobra bo no a bandoná nos, o Señor. Bo a primintí esei i nos a mira esei. Kon bo tabata ta huntu ku nos, o Señor, kada paso, den tristesa, den dolor tambe bo tabata tei. Danki, o Señor, pa esei. Danki, o Tata, pa bo fieldat. Awor ku nos ta bai alabá bo, awor ku nos ta bai adorá bo, o Señor, habri bo shelu, basha bo bendishon riba nos, i laga ku nos alabansa por subi manera un sensia bunita bo dilanti. Danki, o Señor, pa ta meimei di nos. Danki ku bo presensia ta huntu ku nos. Nos ta pidi bo den nomber di Cristo Jesus. Amen, amen. I ban kanta gratitut na dje. Danki, Señor. Ku un kurason yen di gratitut, nos ta bini dilanti Bo, o Señor, pa yama Bo danki. Danki, Tata. Danki pa tur kos. Ku un kurason yen di gratitut. Con corazón yen di gratitud Nos ta bini di delanti bo Nos ta bini dilanti bo Pa yama bo masha danki Pa yama bo masha danki pa tur lokual ku bo a hasi pa nos. Duna bo alabansa i dorashon. Un bia mas ku un kurason, ku un kurason yen di gratitut. Nos ta bin dilanti bo pa yama bo masha danki pa tur lokual ku bo hasi pa nos. Duna bo alabansa i dorashon. Alsa bo mannan yam'El e danki, o Señor. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor. Nos ta yama bo danki. Danki, Señor, pa tur kos ku bo a hasi pa nos. Danki, o Señor. Danki. Danki, Señor. Sí, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor, pa tur kos ku bo a hasi pa nos. Ku un kurason yen di gratitut, ku un kurason yen di gratitut, nos ta bini, Señor, nos ta bini dilanti bo pa yama bo masha danki, pa yama bo masha danki pa tur lokual ku bo a hasi pa nos. Duna bo alabansa i dorashon. Alsa bo man a yam'El e danki. Danki. hasi pa nos. Danki, o Señor. Danki pa bo amor, danki pa bo gracia, pa bo bondad. Danki pa bo presencia den nos bida, o Tata. O si, Señor, nos ta duna bo tur honor. Paso abo ta meresé esei, o Señor Jesus. P'esei nos ta sigui kanta, Abo so meresé tur honor, tur gloria, o Señor, bo nomber sea alsá pa tur eternidat. Abo so. Nos ta canta. Abo so merece tur e gloria, merece alabanza, foi mi corazón. Abo so, abo so, Señor. Abo so merece tur e gloria, merece alabanza, foi mi corazón. Bisele mi ta canta pa bo, Señor. Mi ta canta pa bo, cu enter mi ser. Duna bo e gloria ku bo meresé. Bendishoná bo ta, bendishoná ta bo nomber, o Señor. Bis'é lo mia mas mi ta kanta pa bo. Mi ta kanta pa bo ku henter mi ser. Duna bo e gloria ku bo meresé. Bendishoná bo ta, bendishoná ta bo nomber, oh Señor. Nos ta kanta un bia mas, Abo so, Señor. Abo so meresé tur e gloria, meresé alabansa, foi mi kurason. Sí, abo so, Señor, abo so, Señor, abo so meresé tur e gloria. Meresé alabansa Foi mi kurason Bisele mi ta kanta pa bo Señor Mi ta kanta pa bo Ku henter mi ser Duna bo e gloria Ku bo meresé Bendiciona bo ta, bendiciona ta bo nomber, oh Señor. Un bia mas, mi ta canta pa bo, mi ta canta pa bo, cu henter mi ser. Duna bo e gloria cu bo merece. Bendiciona ta bo nomber, oh. Ban bisel un bia mas, pone man aki pa bo curason, mi ta canta pa bo. Mi ta canta pa bo, cu henter mi ser. Duna bo e gloria cu bo merece. Alsa bo man. Bendiciona ta bo nomber, oh Señor. Biselo mi mas bendiciona. Bendiciona ta bo nomber, oh Señor. Bendiciona, bendiciona ta bo nomber, Oh Señor. Oh sí, Señor. Den tur siglo y siglonan, pa tur eternidad, oh Señor, bo nomber sea bendicioná y alabá. Oh sí, Señor. Y nos ta sigui alab'é y ador'é. Adorá bo. Pasobra tur loke ku tin den nos, nos sa ku nos no por duna Señor nada. Paso tur loke ku nos tin ta di dje, paso te a traha tur kos. Pero nos por dun'é nos alabansa i nos adorashon, paso e ta nos Dios. Amèn. P'esei fe i profundidat di nos kurason, tur loke ku tin den nos, nos ta halsa na su trono. Paso e ta e Altísimo. E ta nos Rey y e merece tur honor, o Señor. Nos ta adora Bo, Señor. Nos ta adora Bo, Señor. Ricibi nos adoracion, o Señor. Ricibi nos alabanza for profundidad di nos ser. Pasobra abo ta digno. Bo ta digno, o Señor. Adora Bo. Adora bo, mi ke adora bo, mi ke adora bo. Kada bia di nobo unicamente mi ke adora bo. Bendiciona bo, bendiciona bo, mi ke bendiciona bo, mi ke bendiciona bo. Te ora no tin nada mas. Tera no tin nada mas di mi, mi ke bendiciona bo. Mi ke alsa bo, alsa bo man, mi ke alsa bo. Señor, mi ke alsa bo. Laga abo ta esun ku ta goberna mi, laga abo goberna mi bida, mi Señor. I adora bo, i adora bo, i alsa bo. Cuenta mi corazón i adora bo, i adora bo, i alsa bo. Foi profundidad di mi ser i adora bo, i adora bo, i alsa bo. Cuenta mi corazón i adora bo, I adora bo, i alsa bo. Foi profundidad di mi ser. Adora bo, mi mas. Adora bo. Mi ke adora bo. Kada bia di nobo, Señor. Kada bia di nobo unicamente mi ke adora bo. Bendiciona bo, Señor. Bendiciona bo. Mi ke bendiciona bo. Te ora no tin nada mas. Te ora no tin nada mas di mi. Mi ke bendiciona. Mi sele mi ke alsa bo, Señor. Mi ke alsa bo, Señor. Señor, mi ke alsa bo. Laga abo ta esun ku ta goberná mi. Laga abo goberná mi bida, mi Señor. I adorá bo, i adorá bo. I alsa bo. Cuenta mi corazón y adora bo, y adora, y alza bo, y alza bo. Foi profundidad di mi ser, biselo mi amas, adora bo y adora bo y alza bo. Cuenta mi corazón y adora bo y adora bo y alza bo y alza bo. Foi profundidad di mi ser. Alza bo mannan, bisa un bia mas, adora bo y adora bo. alsa bo. Ku henter mi kurason i adorá bo, i adorá bo, i alsa bo. Fo'i profundidad di mi ser, fo'i profundidad, fo'i profundidad di mi ser, oh sí Señor, nos ta alsa bo, fo'i profundidad di mi Ser. Aleluya, oh Señor. Gloria na bo nomber, oh Señor. Oh sí, Señor. Danki pa tur cos, oh Tata. Nos ta alabá bo, nos ta adorá bo, oh Señor. I nos ta canta p'e, pasobra no tin niun manera dje. Mi ke canta. My Jesus, my Savior. My Jesus, my Savior. Lord, there is none like you. No tin niun kompará ku abo, o Señor. All of my days, mi ta alabá bo, mi ta adorá bo tur dia di nobo. Pasobra abo ta nos Dios, o Señor. Oh Señor, my comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Laga tur lo rosea, laga tur loke ku mi ta, nunka no laga pa alabá bo, oh Señor. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to. Nos ta bai tuma un tiki asina, nos kant'el. My Jesus. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, My comfort, my shelter, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the work of your hands. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have in you. Nos ta kanta mas, My Jesus? My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the work of your hands. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have. Nothing compares to the promise I have. Nothing compares to the promise I have in you. Amen. Palabranan mas bunita. E promesa di Señor. Nada no por kompará ku tur loke ku nos ta spera di Señor. Amen. Amen. I nos ta sigui kanta. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad, I'm so glad you in my life. I'm so glad, I'm so glad you came to save us. Un mas, Lord, I live. Lord, I lift your name on. Halsa bo mannan na Dios. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad, I'm so glad you in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show you way from the earth to the cross. My debt to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. had to pay. From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Nos ta kanta na papiamento awor, Mi ke eksaltá Hesus. Mi kier eksaltá Hesus, mi kier alabá su nòmber, mi kier alabá su nòmber. No tin niun manera dje, no tin niun manera dje ku por transformá i salba. Mi kier eksaltá Hesus. Mi kier exalta Hesus, mi kier alaba su nomber, mi kier alaba su nomber. Paso no tin niun manera dje, no tin niun manera dje ku por transforma i salba, ku por transforma i salba. Fo'i shelu, fo'i shelu el a desende pa paga e prijs. Te n'e krus el a bai pa mi piká Di e krus te n'e graf Fo'i dje graf resusitá Mi kier eksaltá Hesus Fo'i shelu, fo'i shelu el a desendé Pa paga e prijs Te n'e krus el a bai pa mi piká Di e krus te n'e graf, fo'i dje graf resusitá, Mi kier eksaltá el un bia mas fo'i shelu. Fo'i shelu el a desendé pa paga e preis, Te n'e krus el a bai pa mi piká. Di e krus te n'e graf, fo'i dje graf resusitá, Mi kier exalta Hesus, mi kier exalta Hesus, mi kier exalta Hesus, mi kier alaba su nomber, mi kier exalta Hesus, mi kier exalta, mi kier exalta, mi kier exalta Hesus, mi kier alaba su nomber, mi kier exalta Hesus. Amen. Gloria na Señor. Gloria na su nomber. No tin niun nomber mas haltu ku ne. Oh sí, Señor. Danki. Nomber ta salvacion. Su nomber ta Rey di Reinan. Danki, oh Señor. Asina ta, Señor. Tabata tin un muher ku tabata sufri di derame di sanger. El a pasa esaki hopi añanan. Kana yen kaminda i nada no por a yud'é. Pero el a tende ku Hesus ta pasa, ku Hesus ta bai pasa. El a sa ku Hesus tin e speransa p'e ku e tabata buska hopi añanan di bida. I kisas abo tambe a bin ta buska, buska i buska sin ta haña pas, sin ta haña solushon pa bo bida. Pero e muher aki no a keda te einan. Ora el a sa ku Hesus ta pasa, el a primi, pusha, pèrta pa e yega na Hesus. Djis pa e toka Hesus. Su fe tabata asina grandi, pasobra el a bisa, Si djis mi tok'é, e por kambia mi bida. Si djis mi tok'é, mi sa ku e tin poder pa solushoná mi problema. Yahweh pa medio di fe, mi sa kiko bo ta pasa den dje. Pero sabi ku si djis bo toka e zon di Hesus, e lo hasi kosnan pa bo. Pa medio di fe awe mi hinta bisa Hesus, hasié pa mi tambe. Oh it is Jesus, oh it is Jesus. Si ta Hesus, e ta e úniko, su nòmber ta esun mas haltu. E por hasi kambio den mi bida, den mi kurason. E por transformá mi. E por hasi mi di nobo. E por limpiá mi. E por saná mi. Hesus, mira mi, o Hesus. Oh, it is Jesus. Oh, it is Jesus. Oh, it is Jesus. Yes, it is Jesus. It is Jesus in my soul. For I have touched the hem of his garment, and his love has made me whole. Mi ama so it is Jesus. Oh, it is Jesus. Yes, it is Jesus. It is Jesus in my soul. For I have touched the hem of his garment, and his love has made me whole. Oh, e ta Jesus. Oh, e ta Jesus. Si, e ta Jesus. E ta Jesus den mi ser. M'a toka net e zom di su mantel i su amor a salba mi. Oh, e ta Jesus. Oh, e ta Jesus. Si e ta, si e ta Jesus. E ta Jesus den mi ser. M'a toka net e zom di su mantel i su amor a salba mi. Oh, e ta Jesus un bia mas. Oh, e ta Jesus. Si, e ta Jesus. E ta Jesus den mi ser. M'a toka net e zom di su mantel i su amor a salba mi. Oh, ki precioso nomber. Oh, ki precioso nos Señor Jesus ta. Kla pa yuda nos. Kla pa libera nos di tur piká. Kla pa hasi nos liber di tur problema. Danki na Señor, danki na Jesus. Ban kanta un bia mas, Oh, e ta Jesus, pasobra e ta e úniko, úniko speransa ta den Jesus. Amen. Oh, it is Jesus. Si, Señor. Toka su mantel awe pa medio di fe i bis'é, Señor, toka mi, oh Señor, toka mi, oh Señor. Oh, it is Jesus. Yes, it is Jesus. It is Jesus in my soul. For I have touched the hem of his garment, and his love has made me whole. Oh, e ta Jesus. Oh, e ta Jesus. Si, e ta Jesus. E ta Jesus den mi ser. M'a toka net e zom di su mantel i su amor a salba mi. Oh si Señor, danki pa bo amor, danki pa bo gracia den nos bida. Danki, oh Señor, pa salbacion. Danki, oh Señor. I nos ta sigui bisele. Pasobra nos sa ku el a toka nos kurasonnan. I nos ta kanta, He touch me, He touch me. He, he touch me, He touch me. El a toka nos i ki poder a toka nos kurasonnan. Amen. Ki poder a toka nos kurasonnan. Pasobra awor e ta den nos kurasonnan. I nos sa ku esun ku ta den nos ta mas fuerte ku esun den mundu. Amen. Oh si Señor, He touch me. E kurason, He touch me. He touch me, oh, he touch me. And what a joy that floods my soul. Something happened, and now I know He touched me and made me whole. He touched me, mi mas. Oh, He touched me. Oh, He touched me. And what a joy that floods my soul. Something happened, and now I know He touched me and made me whole. Un bia mas, lag'é toka bo, He touched me. Oh, He touched me. Oh, He touched me. And what a joy that floods my soul. Something happened, and now I know He touched me and made me whole. Touch me. Oh, si, Señor. El a toka mi, hasi mi kompleto. Paso mi tabata falta e gloria di Señor. Pero ora m'a haña su touch. Ora el a toka mi, el a hasi mi kompleto. El a duna mi di su gloria, el a duna mi di su poder. Loke ku diabel a kita for di nos, Señor Jesus a hasiel posibel bèk. El a duna nos di su gloria i su gloria ta biba den nos. Amèn. Su Spiritu Santu ta move den nos. I ki, ki, ki grandi e poder ei ta pa transformá bida, pa transformá situashon. Amèn. Bo ta sinti su presensia? Bo presensia. Nos ta ban kant'é. Bo presensia. Bo presensia ta kambia atmosfera, Señor. Paso kaminda Señor ta, situashonnan no ta keda mesun kos. E ta kambia tur kos. Permití hasié den bo bida. Bo ta tristu, lag'é move bo, lag'é konmové bo kurason, lag'é toka bo. Su presensia ta akinan awe mainta. Lag'é drenta den bo kurason, permití hasi esei pa duna bo su pas, pa duna bo su goso atrobe. Oh sí, Señor, ata nos aki. Ata nos aki, oh Señor, tuma over. Spiritu Santu di Dios, sea bon biní. Spiritu Santu di Dios, bin move. Mi'n ke bai, te ora bo revelá bo mes. Oh Dios, bo presensia ta tur kos. Bo presensia, bo presensia ta hasi un diferensia. Bo presensia, bo presensia ta drecha situashon. Bo presensia, bo presensia ta kambia atmosfera. Wow, bo presensia ta trese libertat. Oh sí, Señor, liberá nos. Bo presensia ta trese libertat. Spiritu Santu di Dios, Spiritu Santu di Dios, sea bon biní, sea bon biní. Spiritu Santu di Dios, Spiritu Santu di Dios, bin move, bin move. Paso mi'n ke bai, mi'n ke bai. Te ora bo revelá bo mes. Oh Dios, oh Dios, bo presensia ta tur kos. Bo presensia, bo presensia. Ta hasi un diferensia. Bo presensia, bo presensia ta drecha situashon. Bo presensia ta kambia atmosfera. Wow, bo presensia ta trese libertat. Oh sí, Señor, kibra kadena. Bo presensia ta trese libertat. Bo presensia un bia mas. Oh Señor, bo presensia ta hasi un diferensia. Bo presensia ta drecha situashon. Bo presensia, bo presensia ta kambia atmosfera. Bo presensia ta trese libertat. Oh sí, Señor, hasi nos liber, Señor. Bo presensia ta trese libertat. Kibra kadena, oh Señor, bo presensia. Bo presensia ta trese libertat. Danki, Señor, pa hasi nos liber. Liber di tur piká. Nos no ta esklabonan mas. Nos ta liber den Hesus. Amen. Kaminda Señor awor ta goberná nos bida. Kaminda Spiritu Santu ta den nos ser pa hasi nos liber, pa sana nos, pa duna nos kurasonnan limpi i bunita. Bis'El, Krea den mi, o Señor, un kurason bunita. Bis'El, Krea den mi, Señor, un kurason limpi i bunita ku ta agradá bo. Amèn, Señor. Nos ta invitá bo Spiritu Santu tuma over. Spiritu Santu bini, toka nos kurasonnan, drenta, drenta Spiritu, laba i limpia. O Señor, nos ke ta manera Bo, no pa nos meritonan, sino pa esun di Bo, Jesus. Bin, Spiritu, bin. Bin, Spiritu, bin. Yena nos, yena mi, o Señor, ku Bo gran unshon. Bin, Spiritu, bin, Spiritu, bin. Bin, Spiritu, bin, yena mi, o Señor, ku bo gran unshon. Bisele purifiká mi, purifiká mi, laba mi, renoba mi, sana mi, o Señor, ku bo poder. Purifiká mi, laba mi, renoba mi, sana mi, o Señor. Mi ke ta di bo Dios. Nos ta invitá e Spiritu mia mas. Bi, Spiritu, bi, yena mi, o Señor, ku bo gran unshon. Bin, Spiritu, nos ta invitá bo, Spiritu. Bi, Spiritu, bin, yena nos, yena mi, o Señor, ku bo gran unshon. Bis'El purifiká mi, purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, o Señor, ku bo poder. Ku bo poder purifiká mi, purifiká mi, laba mi, renoba mi, sana mi, o Señor. Mi ke ta di bo Dios. Bis'El un bia mas, purifiká mi suavemente. Purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, o Señor. Ku. Bo poder. Purifica mi, laba mi, renoba mi, sana mi, oh Señor. Mi ke ta di bo Dios. Oh si Señor, ata nos aki. Oh Señor, mi ke ta di bo Dios. Scucha bo pueblo. Oh Señor, mi ke ta di bo Dios. Amén. Gloria na Señor. Feliz meinta. Dios bendiciona bosan cada uno awe meinta cu nos ta den presencia di e Dios grandi. Amen. Cu su spiritu por ta kinanan y caminda su spiritu ta tin libertad, tin sanacion y tin restauracion. E palabra di Dios awe meinta nos a scucha cu a sali den Josué. Caminda Dios ta priminti e pueblo cu ta bay hiba nan na un tera di lechi y miel. Caminda cu e tera caminda cu tin bendicion, prosperidad. I nan ta sali ku ambishon pa alkansá loke Dios a primintí nan. Pero riba e kaminda nan ta enkontrá pa nan por yega e bendishonnan ku Dios a primintí. Nan ta topa nan ku opstákulonan riba kaminda. Nan ta topa nan ku Jordan, i nan ta topa nan ku e murayanan fortifiká. Kisas awe meinta tin un persona tambe, mi no sa kiko Dios a primintí bo. Kisas Dios a primintí bo un bida abundante. Dios a bisa bo ku kisas bo ta bai hasi bo un nòmber grandi den su reino. E ta laga bo kumpli bo propósito ku bo tin riba karetera. I bo tambe a sali ku entusiasmo pa alkansá bo propósito den e bida aki i e promesa ku Dios a primintí bo. Pero bo a topa ku murayanan, bo a topa ku opstákulonan ku ta stroba bo di alkansá bo bendishon. I abo kisas ta bisa awe, Si mi por vense e murayanan aki, si mi por basha abou e murayanan aki, lo mi alkansá e bendishon di Dios. Pero awe mi ke bisa bo, segun e Palabra di Dios, kon ta vense e murayanan aki, kon ta vense e opstákulonan aki. I den Zakarías Señor ta revelá kon pa vense e murayanan aki. E ta bisa asina aki den Zakarías kuater seis. E ta bisa, No ta pa medio di forsa ta vense e murayanan aki. No ta pa medio di bo poder humano bo ta vense e murayanan aki, ma ta pa medio di e poder di e Spiritu di Dios. Awe meinta mi no sa ku kua muraya bo ta pará dilanti dje, i bo ba purba ku bo mes forsa, pero te ainda bo no por vense e murayanan aki. E obstákulonan aki, i awe Señor ta bisa bo, ta pa medio di e poder di Dios bo por basha e murayanan abou i alkansá e bendishon ku Dios a primintí bo. Awe Señor ta akinan i e ta kla pa basha e murayanan abou pa nos. E Dios di ehérsito, e Dios ku nada ta imposibel p'e. I awe mi ke bisa bo, hopi a skucha i a rekonosé i a bisa, Señor, basha e murayanan abou pa mi, e murayanan ku tantu mi a bin ta lucha kuné, pero sin por vense. I awe ta bisa bo, Basha, Señor, basha e murayanan aki pa mi abou. Awe nos tin Sifrit ku a bisa públikamente pa Señor basha e murayanan aki abou. Nos tin Riley, Son i Rachel. Nos tin Conrad Maduro ku ta pidi Señor pa basha e murayanan abou. Nos tin Astrid. Nos tin Josué. Josué, nos tin Maria, nos tin Irene. Nos tin Joyce ku ta pidi pa basha murayanan abou i nos tin Noy tambe ku ta bisa públikamente, Señor, mi por mas. Basha e murayanan aki pa mi abou. Nos tin Rita ku ta pidi awe, pidi Dios pa bai kuné, pa kompañ'é ora e ta bai pa operá su rudia e siman aki. Nos ta pidi Dios pa kompañá Rita pa asina e por ta e dòkter ku ta operá Rita n'e momentu di operashon. Nos tin Mario tambe ku ta pidi Dios awe pa basha e murayanan abou mas i dun'el mas konfiansa den Dios. Nos tin Joshua tambe ta pidi pa Dios basha tur murayanan abou. Nos tin mama mama Tits ku tambe ta pidi Señor awe meinta pa basha e murayanan abou i pa kaba di hasi e trabou ku Dios a kuminsá Kuminsá den dje i bendishoná Wilma. Awe mi ke bisa Matisa ku Señor e Dios aki nunka ta laga su trabou na mitar. Amen. I kom komai tambe na Hulanda ta bisa Señor pa basha e murayanan aki abou. Nos tin Juliette de Win ku tambe ta pidi Dios. Señor, basha e murayanan shushi aki abou. E ta kansá di tur e kosnan aki i pa e por tuma su karga for di dje. Awe nos ta pidi Dios pa tuma e karga ei for di Juliet. Awe meinta. I Marshall tambe ta pidi Dios pa basha tur murayanan abou. Nos tin Siki tambe ku ta pidi pa Señor basha tur muraya abou i e i e i su famia tene nan den su brasa. Dios por intervení den e famia di Siki aki. Nos tin tambe nos amigu Wiwi ku ta bisa ku Dios bendishoná nos tur i bendishoná nos ruman Maritza tambe i e grupo i e grupo di e ministerio aki, Pastor Aisha tambe. E ta yama danki i di por yuda nos tur i tur otro e persona ku ta stima nos hopi. Mi ta pidi. Mi ta pidi Dios duna duna boso hopi forsa pa yuda nos. I e ta pidi e Spiritu Santu pa yuda nos tur tur ora i kuida nos i kuida e leisternan. Amen. Esaki ta di parti di nos ruman Wiwi obviamente. Laga nos resa. Señor nos Dios, Tata Eterno, e meinta. Nos ta dobla nos rodia dilanti bo trono di gracia, Señor Dios. Tata, we meinta, Señor, pa mira e peticionnan. Caminda varios hende, Señor, ta reconocí Ku nan mes no por basha e murayanan, e opstákulonan ku nan ta enfrentá den nan bida, den nan hogar, den nan matrimonio, den bida di nan yunan, Señor Dios. Pero Tata, awe meinta, nan a skucha ku tin unu, Señor, ku por basha e murayanan abou. Ku unu, Señor Dios, ku por hasi diferensia, Señor Dios. I Tata, awe meinta, Nan ta kore bin den bo direkshon, Señor Dios. Pa abo, Señor Dios, por duna nan e strategia, Señor Dios, pa asina nan por basha e murayanan abou den nan bida awe meinta, Señor, i alkansá e bendishonnan ku abo a primintí, Señor Dios. O Tata, awe meinta tin ta konfia, Señor, den garoshi, den spada, Señor. Pero Tata, awe meinta nos ta konfia den e nòmber di Kristu Hesus, Señor Dios. Abo por hasi e diferensia, Señor. Abo, Señor, por basha tur opstákulo. Abo, Señor, por pasa nos dor di Jordan. Abo, Señor, por kibra tur murayanan fortifiká, Señor, di debilidat ku enemigu, Señor, a lanta den nos bida, Señor. I asina nos por alkansá un bida abundante manera abo a primintí, Señor. O Tata, awe meinta, Señor, ku awe, Señor, por de dia, Ku abo por hasi e milagre aki, Señor. Bo sa, Señor Dios, kuantu ta sklama na bo trono di grasia, kuantu ta deseá, Señor, di vense e murayanan ku ta pará entre abo i nan, Señor Dios. Entre nan i bo e bendishon ku abo a primintí, Señor. I ta sklama den nan kurason i nan mente, Señor. Si nan por basha e murayanan ki abou, Señor Dios, nan lo alkansá. E bendishon ku abo a primintí. Pero Tata, awe meinta pa bisa nos ku no ta pa medio di nos forsa, no ta pa medio di forsa humano ta vense e, e, e murayanan aki. Señor, ma pa medio di bo spiritu, Señor. P'esei, Tata, awe meinta nos ta pidi bo pa manda bo Spiritu Santo awe meinta ku e poder di Dios. Pa asina por basha e murayanan aki den kada un su bida awe meinta i laga nan alkansá. Tata, mi ke kòrda esunnan ku tambe ta mira nos atraves di e página di ret sosial, ku tambe kisas tin murayanan den nan hogar, den nan salú, Señor, den nan matrimonio òf den nan bida mes, Señor Dios. O Tata, mi ta pidi bo kòrda riba nan tambe, Señor Dios. Duna nan viktoria awe riba e murayanan aki, Señor Dios, nos ta pidi bo. Manifestá bo poder glorioso awe meinta den kada un su bida, pa honra i gloria di bo nòmber. Mustra nos ku awe bo ta Dios, ku te ainda bo tin poder den shelu i riba tera, Señor Dios. Nos ta pidi bo awe meinta. Bendishoná nos predikador awe meinta tambe. Ungi su lepnan awe meinta ku dòbel porshon di bo Spiritu Santu. Laga e papia awe meinta ku poder i nos por mira bidanan wòrdu transformá. Nos ta pidi awe meinta den e nòmber poderoso di Kristu Hesus, Señor. Danki pa permití nos drenta den bo presensia. Danki pa liberashon. Nos ta pidi gradisí den e poderoso nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Amèn. Awe meinta nos ke kanta e kantika di kibra kadenanan awe meinta. Señor ta bai kibra kadena, Señor ta bai basha murayanan abou. Bo ta kere ku Señor ta bai hasié awe meinta? Amèn awe meinta. There is power. There is power in the name of Jesus. Den e nomber di Jesus. There is power in the name of Jesus. Oh si, Señor Dios. There is power in the name of Jesus to break every chain. Yes, Lord. Break every chain. Break every chain. Laga nos lanta kant'é awe To meinta. break every chain. Break every chain. Break every chain. There is power. There is power in the name of Jesus. Den e nòmber di Hesus tin poder. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break, to break every Oh, chain, kibr'é, Señor. break every chain, break every chain, to break, to break every chain, break every chain, break every chain. There's an army. There's an army rising Oh, up. sí, Señor. There's an army rising up. There's an. chain, break every chain, break every chain. To break, to break every chain, break every chain, break every chain. Tin poder, tin poder, den nomber, den nomber di Cristo. Tin poder den nomber di Cristo. Tin poder den nomber di Cristo. Pa kibra kadena, pa kibra kadena, tur kadena di pika. Pa kibra kadena, pa kibra kadena, tur kadena. Di pi tin poder, tin poder den nomber di Cristo. Aleluya, awe meinta. Tin poder den nomber di Cristo. Tin poder den nomber di Cristo. Pa kibra kadena, pa kibra kadena. Tur kadena di pika, oh si Señor hasi nos liber pa kibra kadena. Tur kadena di pi, oh si Señor ansiedad pa kibra kadena. Tur kadena di pika, oh si Señor bisionan pa kibra kadena. Tur kadena Di pica. Awe meinta. Siguramente mi ke duna sinku hende un chèns pa nos por resa pa nan. Mi ke bisa bo, Dios tin poder pa hasi bo liber. Dios tin poder pa basha e murayanan abou. Dios tin poder pa hasi bo liber den e nomber di Jesus. Si awe meinta tin sinku hende awe meinta, nos ta duna oportunidad pa sinku hende ku ta bisa, Señor, awe meinta mi ke pa bo basha e murayanan abou. Mi ke pa bo kibra e kadenanan den mi bida awe meinta. Bon dia. Mi ta bay pidi, mi ta pidi Señor pa kibra e kadena ku ta stroba mi den mi bida. So mi pidi ama bautisa mi no ta por a yega inglesia nunca mas, pero awe si mi a disidi ku mi tin ku yega. So mi ta bati e enemigu ku orashon, ku alabansa tur dia. Anto mi ora di ora ta ta marduga, tur marduga mi ta ora, tur marduga. Bueno, laga nos resa. Señor nos Dios, Tata, mi ta presenta e cabayero aki dilanti bo trono di gracia, Señor. O Tata, abo sa su luchanan, Señor. Tata, e tambe a tende bo yamada, Señor, i el a sigui bo, el a sigui bo, Señor. El a entregá su bida. El a sali ku entusiasmo, Señor Dios, pa sigui bo henter e kaminda. Pero, Tata, riba kaminda el a topa opstákulonan, Señor Dios, murayanan ku ta strob'el e sigui bo ku goso. Pero, Tata, awe meinta, Señor, el a bini pa abo, Señor. Por basha e murayanan ku ta strob'el, Señor, alkansá e propósito ku bo a yam'el, Señor Dios. O Tata, awe meinta mi ta pidi bo, Señor, si tin kualke kos awe meinta ku tin e hòmber aki mará, ku tin ta molesti'el, Señor Dios, awe meinta, Tata, nos ta pidi bo pa bo kibra e kadenanan den e nòmber di Hesus awe meinta. Hasi e hòmber aki liber, Señor, pa e por sirbi bo ku goso, pa e por buska bo presensia ku goso, pasobra, Tata, ta ora nos ta berdaderamente liber, nos por sirbi bo ku goso, Señor. Bendiciona e cabayero aki grandemente, Señor Dios. Nos ta pidi gradeci den e nomber poderoso di Cristo Jesus. Amen. Ku Dios bendiciona bo, cabayero. Si tin wende mas awe meinta, mira ki nan. Bon dia, mi kier a pidi ku por a basha e murayanan abou ku tin rondó di mi yu hòmber i da mi kas. Oké, nos ta resa. Señor nos Dios, Tata, awe meinta nos a trese un mama ku ta sklama pa su yu, Señor. Tata, nos sa, Señor Dios, ku ora e mamanan sklama, abo ta skucha nan oracion i ta entrevení. E mama aki, Señor, ta sklama pa su yu hòmber, Señor Dios. Ku enemigu kisas a traha murayanan rondó, ku ya e por skucha e bos di su mayornan mas, Señor Dios. Pero Tata, awe meinta, Señor Dios, e ta pidi abo, Señor, pa basha e murayanan ku enemigu a lanta rondó di su yu, Señor. I Tata hasi diferensia den e yu su bida, Señor. Tata awe meinta nos ta pidi bo Señor intervení den bida di e yu ei Señor Dios. Pero Tata awe meinta tambe nos ke kòrda e hogar di e famia aki Señor Dios. O Tata si tin opstákulonan, si awe meinta Señor e murayanan a wòrdu lantá rondó di e kas aki Señor. Murayanan kisas di loke hende a bisa. Loke hende a proklamá riba e famia aki, pero nos ta reprendé nan den e nòmber di Hesus awe meinta, Señor Dios. Nos ta bin kontra kualke muraya ku a wòrdu lantá awe meinta kontra e famia aki, Señor Dios. I nos ta deklará nan liber den e nòmber di Hesus, Señor Dios. O Tata, awe meinta ku abo kubri e hogar aki ku bo sanger presioso awe meinta, Señor. Nos ta pidi bo den e nòmber di Hesus. Bendiciona e e dama aki y tambe e famia completo, Señor. Nos ta pidi gradici den e nomber poderoso di Cristo Jesus. Amen. Cu Dios bendiciona. Ah, mi ta pidi Señor pa kibra e muraya di malesa, um, di suku, Kurason ferdrit, trabou i pa mi yu muhé tambe i mi ruman muhé. Señor nos Dios, Tata, nos ta presenta e dama aki dilanti bo trono di gracia, Señor. Abo a scucha, Señor, tur su necesidadnan, Señor. Murayanan di malesa, tristesa, doló a wòrdu lantá riba dje, Señor Dios. Pero Tata, abo ku ta e Dios ku por basha e murayanan abou, pasobra abo a bisa nos, den nos mes forsa nos por vense e murayanan aki. I p'esei, Tata, nos ta bini awe meinta serka bo, abo ku ta eksperto den basha e murayanan aki abou, Señor. Basha e murayanan aki abou den bida di e dama aki i hasi el e liber, Señor. Tun'el su goso bèk, Señor. Kita tur loke, Señor, ku ta kita su pas i su goso, Señor. I Tata dun'é su goso bèk i su pas, Señor. Tata, mi ta pidi bo pa su yu muher, su yu tambe, Señor, awe meinta. Bendishoná su yu, Señor. Protegéle for di e man di enemigu, Señor Dios. Si tin murayanan ku a lanta kontra dje tambe, o Tata, awe meinta, nos ta pidi bo, Señor, pa abo basha e murayanan ku a lanta kontra e yu aki tambe, Señor. Tata, bendishoná nan hogar grandemente. I Tata, mi ta pidi bo, Señor, tene e dama aki su salud den bo man, Señor Dios. Ku abo, Señor Dios, por duna su salud firmesa, Señor Dios. Tata, nos ta pidi den e nomber di Jesus. Amen. Amen. Tin dos hende mas, amen. Feliz dia, Señor. Mi ta pidi, mi ta pidi pa so mi wowo ta bayendo atras. Anto mi ke pidi pa kibra e murayanan di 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 trastorno ku muhé ku mi ta topa den kaminda ku mi mes no por pensa ta dikon pero mi ta spera ku den e petishon ku mi ta hasi kisa ke Señor lo mi por haña e bendishon haña e kaminda ku kibra e obstákulonan ku tin den mi kaminda Señor. Laga nos resa. Sí. Señor nos Dios, Tata, awe meinta. E kabayero aki ta bin dilanti bo trono di grasia. E ta rekonosé, Señor Dios, ku el a lucha hopi, Señor, ku trastornonan, kisas depreshon, Señor Dios. I el a mira ku den su forsa mes, Señor, e no por vense, Señor. Ku e tin nesesidat di un forsa sobrenatural, Señor, pa e por vense e trastornonan aki, Señor. Pero Tata bo a bisa nos pa tur ku ta kansá i kargá, kansá di lucha, Señor Dios, pa bini serka bo, Señor. P'esei e kabayero aki, Señor, ta bini serka bo awe meinta manera e ta, debilitá, Señor Dios, kansá, Señor. Pero Tata, abo ta e Dios ku por restorá e kabayero aki, Señor. Tata, nos ta pidi bo awe meinta, pa tur loke, Señor Dios, ku tin e kabayero ki mará awe meinta, Señor, ku abo por kibra e kadenanan di skuridat riba su mente, su alma i su kurason. O Tata, nos ta pidi bo e murayanan di trastorno ku enemigu a traha riba dje, Señor Dios, ku abo por basha nan abou den e nòmber di Hesus awe meinta, Señor. O Tata, ku bo por deklará e hòmber ki liber di su trastornonan mental, Señor. Toca su mente awe meinta, Señor. Toca su alma, su curason. Toque caminda di mester necesidad awe meinta. Pa su lepnan por gradici bo y conta di bo gloria den su bida, Señor. Bendicionele grandemente awe meinta, Señor. Nos ta pidi, nos ta gradisí den e nòmber di Cristo Hesus. Amèn. Ku Dios bendishoná bo, bròder. Tin un hende mas awe meinta pa nos sera? Sí, sorry. Ah, sí, awe meinta mi kier a pidi Dios pa e por kibra e atakenan ku loke ku e mes a bendishoná mi kuné, ku da mi trabou, ke por kibra e atakenan ku mi ta bezig ta hañando riba trabou. Laga nos resa. Señor nos Dios, Tata, awe nos ta presentá e kabayero aki ku ta enfrentá opstákulo den e trabounan ku abo a bendishoná. Pero Tata, awe meinta, Señor, laga e Kabayero ki reklamá bo palabra. Paso abo a bisa, Señor, portanan ku abo habri ningun hende no por sera, Señor Dios. P'esei, Tata, laga e sa ku abo tin konfiansa, laga e por tin konfiansa den bo awe meinta, Señor. Pero Tata, awe meinta, Señor, nos ta trese tur e batayanan ku, Señor Dios, ku enemigu ta manda riba e kabayero aki na su trabou. Ku abo, Señor, por ta huntu ku e kabayero aki, Señor, i ku abo por dun'el e viktoria awe meinta, Señor. Ku, Tata, ku kualke kos ku lanta kontra dje no lo prevalesé, Señor. Ku abo lo dun'é viktoria awe meinta riba kada un, Señor Dios. Bendishon'el, Señor, dun'é sabiduria pa e por hasi su trabou, dun'é perseveransia, dun'el e konfiansa, Señor. Ku ta abo a dun'é e trabou ei. I si ta abo a dun'é, Señor, ningun hende no por kit'é, Señor Dios. Bendishon'é grandemente, nos ta pidi gradisí den nòmber di Cristo Hesus. Amèn. Awe Dios bendishoná bo pronto. Tin poder. Den nomber di Cristo. Oh, tin poder. Tin poder. Den nomber di Cristo. Oh, sí, Señor. Tin poder. Den nomber di Cristo. Pa sibu liber. Pa kibra cadena. Tur cadena di pica Pa kibra cadena Tur cadena di pica Tin poder Oh, declarele Den awe nomber meinta. di Cristo Den e nomber di Cristo bo ta bai ta liber. Tin poder Den nomber di Cristo tin poder den nomber di Cristo. Sí, Señor. Pa kibra cadena. Oh, kibr'é, tur Señor Dios. cadena Oh, Señor. Di pica. Pa kibra cadena, tur cadena di pica. Dios bendiciona su palabra hoy meinta a través de su sirbidor, Dòkter Aisha Singh. Yes, Lord. Si di un man bai laire o matura, si di un man mas bai laire, segun mi patras enan, prome ku se termina, ruman sabi ku den Cristo bo ta mas ku vencedor. Ningun arma formá kontra bo lo prospera. Pasobra bo a skohe pa buska Señor. E lo basha bou tur kadena. Oh, sí, Den e Señor. nòmber di Hesus, esun ku esun ku a yu hasi liber ta liber di bèrdat. Ku Dios na Amèn. bo konsuelo. Ku e Dios di pas na bo di su pas ku ta surpasá komprondementu den e nòmber di Hesus. Awe mainta nos tema basha bou. Bai boso ta bai? Ah, mucho frio? Ah? Si boso mo bai sin basha morena ke bo, amen? Yes. Awe mainta Señor basha bou e murayanan. Pa repará, mi bisa simplemente murayanan basha bou. Señor Jesus, mi Dios, basha bou E murayanan. Mi ta kontinuando riba un serie di mensahe. Si bo ta kòrda bo ora ki a kuminsá nos prediká e mensahe titulá Kiko bo ta mira bo dilanti? Bo ta kòrda? Dios ta manda algun spion wak e tera, anto wak e tera ta manda, Moises ta manda algun spion wak e tera nan dilanti, i nan a bin ku un informe, bisa Moises, nos ta mira nos dilanti un tera yen di lechi, yen di miel, yen di viktoria, yen di kosnan bon, yen, yen, yen di promesanan fiel, nos ta mira e deanan, lechi, miel, druifi, e tera ta bon, e tera ta grandi, e tera ta fruktífero. Pa nan bisa Moisés, Pero nos ta mira den e tera tambe gigantenan, nos ta mira hòmbernan grandi, i nos ta mira statnan fortifiká, nos ta mira statnan difísil ku nos por vense, i nos a pensa ku nos no por vense nan. I dies di nan a bisa Moisés, Legumai e asuntu aki. Legumai konkistá e tera, pasobra nos ta manera dalakochinan dilanti. Ma Kalèb ta bisa, Sali ban. Caleb ta bisa sali ban, pasobra siguramente nos lo vense. Den e nomber di Señor, nos lo basha tur muraya abou. Nos lo derota tur enemigu. I nos lo ta mas ku vensedor, pasobra poderoso ta nos Dios, ku por basha tur muraya abou. E mente tema, Bashando e murayanan abou. Entretanto e pueblo di Dios ta cruza Jordan. Bo ta corda nan yega na frontera di e tera primintí, cu Dios a primintí. Na wementa, mi sa cu wementa, bo tambe ta na punto di alcansa loke Dios a primintí bo. Tin un hende wementa, mi sa cu mi papia, Dios a prindi bo cosnan grandi y Dios ta fiel. E di, Pasó no tin niun mas grandi ku mi. Mi a hura na mi mes ku tur loke mi a primintí bo, mi ta kumpli. I mi ke, mi ta konvensí ku awe mainta bo tambe ta pará dilanti bo herensia. Bo ta pará dilanti bo bendishon grandi. Bo ta pará den alkansá bo potenshal. Bo ta pará dilanti di e tera ku Dios a primintí bo. Bo soñonan realisá, e soñonan ku Dios tin pa bo, kos ta mas grandi ku bo por mira òf pensa. Einan nos ta pará. I nan ta krusa Yordan. Oké, nan a mira den e tera gigantenan, i awor nan ta krusa Yordan. I e pueblo di Dios ta enfrentá su promé opstákulo, Ba drenta e tera, pero awor bo ta bai dal den e kosnan ku Dios bisa bo, e ta bai konkistá. Nos ta den buki di Josué kapítulo seis. Josué kapítulo seis, e pueblo di Dios ta bai enfrentá Jeriko. Ok? Laga mi splika bo ainda, por lo menos ku e tekst. Jeriko tabata e pro, ora nan cruza frontera, bo ta kòrda e spionnan ya a mira Jerico. I nan a trae su informe bisando e stadnan ta fortifiká. E, e tera primintí ta bon, e kosnan ku Dios a primintí nos ta bon, ma tin opstákulonan. Entre nos i e bendishon di e tera tin stadnan fortifiká. Tin guereronan poderoso. Tin stadnan ku bo por penetrá dor di dje. Pues Jeriko awe mainta. Laga mi splika bo kiko i ken ta Jeriko. Un stad fortifiká. Ok? Ta e promé stad ku nan mester a vense pa nan por avansá dilanti i alkansá nan propósito. Bo ta ganando den Dios su yamado. Dios a yama bo pa victoria. E yama bo mas ku vencedor. Pero riba e kaminda, riba ruta pa victoria, riba ruta pa posee tera, bo ta dal den un muraya. Awe mi sa ken a dal den muraya. Mi sa kua muraya bo dal aden. Un muraya ku ta stroba bo di avansa. E stad ta fortifiká. Anto Bijbel ta bisa ta un stad ku niun hende por a penetrá den dje. Awe mi tin un hende bo dilanti tambe, bo sa ku Dios a yama bo, bo sa ku Dios a permití bo kosnan, ma bo ta mira un opstákulo. Bo ta mira barankanan, bo ta mira piedranan, e stad ta fuerte, fuerte i niun hende por penetrá den dje. I bo ta haña miedu i temor, pasobra ta parse mi no por vense loke tin mi dilanti. Mi sa yam'é yam'é un malesa, mi sa kiko ta na algu ku ta para entre abo i e bendishon ku Dios a primintí bo. Algu ta para entre abo i e tera primintá, loke ta duna bo miedu. E ta para entre abo i bo bida abundante. Ni otro banda dje muraya aki. Si e muraya aki basha abou, lo bo tin un bida abundante. Pero e muraya aki ta hasi ku bo no por mira e bida abundante. E ta fortifiká. Bo por mira dor di dje. Awe ken tin un kaminda bo no por mira dilanti. Bo sa ku Señor tin plan grandi pa bo, pero bo no por mira paso tin un stat fortifiká bo dilanti. Jeriko ta representá tambe básikamente loke bo mes no por vense. Tur hende a mainta. E stat asina grandi ku e pueblo di Dios definitivamente saliendo for di desierto, bo ta ku mainta 40 aña di desierto, di kome mana, nan sin bringa, nan tin arma. Ku kiko nan por vense Jeriko? Dus awe mainta, Jeriko ta representá kosnan ku den bo i ku tur loke bo tin, bo no tin forsa pa vense. Tur luchando ku debilidat, luchando ku visio, ku soledat, ku depreshon, ku loke hende pone bo dilanti, opstákulo, i bo ta sinti, ami no tin forsa. Bo ta bringando kontra un kolega ku tin muchu mihó kontakto ku bo. Bo ta bringando kontra un ruman ku forma clique kontra bo i bo no sa kon pasador. Bo ta luchando ku un visio ku bo intentá tur manera, pero bo sa ku den bo no tin forsa pa vense. Jeriko ta representá loke riba bo forsa, apesar di bo intenshonnan, apesar di bo intentonan, bo no por vense. E ta para un bloke bo dilanti. Ok, ta, e, e, e Beibel ta bisa ku e stat tabata di lock, ha? Tabata un stat di lock será. Paso nan a tende ku egipsionan ta bin. I nan a lock e stat sera, e stat ta fortifiká i nan a lock di porta tras di otro, porta tras di otro, porta di heru. Awe mainta tur hende tambe. Señor a primintí bo promesa, ma algun hende a pone blòkinan bo dilanti. Nan a sera e portanan bo dilanti. Nan a lock e porta un bia. Awe tur hende para den portanan será. Tur hende awe mainta para den portanan será. I bo tambe no ta mira salida, pero awe mi tin notisia pa bo. Ora Dios proponé pa habri e porta ei, ken por stené será? Awe mi bo komprendé, Dios ta hasi algu maravioso. I si bo kana den mensahe aki, bo ta sali for di lugá aki mas ku vensedor pa tin viktoria, bo ta poseé e tereno. Jeriko ta representá tambe un desafio grandi. Skucha bon. Si nan wòrdu derotá na Jeriko, si nan no por basha bou Jeriko, nada di Dios su promesa nan no por alkansá. Obviamente tin un kos den bo bida, si bo no por bash'é abou, si bo no por basha abou, bo no por mira e promesa i e bendishonnan di Dios. Bo pone ku importante ta pa basha Jeriko, pasobra si bo no por konkistá Jeriko, bo no por konkistá nada mas. Pasobra bo no bo tin di krusa Jeriko pa alkansá mas aya. Awe medio tin kos den bo bida kisas ku si bo no vense asuntu aki bo ta destruí. Kiko mester a hasi? Si nan no por a vense, kiko mester a hasi? Bai bèk? Bai bèk den Egipto? Bai bèk pa muri? Si alkansá e tera primintí, awe mainta tin un Jeriko. Tin un algu den kaminda, tin un algu den kaminda ku si bo no derot'é, bo no por drenta e tera primintí. Pero di otro banda, si bo derotá Jeriko, si bo basha bou e burayanan di Jeriko, e ta afirmá ku Dios ta fiel i ku Dios ta ku bo. Laga mi si un bia mas. Si bo no basha murayanan abou, significa bo derota. Ma si murayanan basha abou ta indikashon ku Dios ta fiel. E no a bisa bo no tin muraya formá kontra bo ku mi no por basha abou. E no a bisa bo ningun arma formá kontra bo lo prosperá. I ora Jeriko basha abou lo bo afirmá i konfirmá den bo ser di bèrdat, Mi Dios ta fiel. I bo Dios ta fiel. E awe bisa bo, Mi Dios ta fiel. Nada ku el a primintí, el a keda sin kumpli. P'esei ora e muraya basha abou, ami ta bisa mi Dios danki. M'a mira tantu muraya basha abou. Ku mi bisa, Dios, mi ta konfia bo. Anke mi no sa kon, mi no sa na ki manera, nan ta muchu mas fuerte ku mi, pero m'a mira bo basha muraya abou. I si bo basha e murayanan abou, kua muraya tin ku bo Dios no por basha abou? Ke men Dios su bashamentu di muraya ta konfirmá ku bo ta un yu di Dios i ku Dios ta fiel. Tur hende por hincha su man bisa, Mi ta alabá e Dios ku ta basha muraya abou. Oh, duna e Dios un aplauso pa mi ainda. E pasobra e Dios ku ta basha muraya. E Dios ku ta basha muraya. Oh, mi, e ta, e ta, e ta hasi bo, bo konfiansa den Dios e firme. Anto spesialmente bo sa, bo ta kòrda ora Josué ta take it over, ta tuma e over for di, for di, Josué ta take over for di Moisés. I Moisés ta lucha kontra e pueblo di e tera primintí. Dios bisa, uh, Moisés no ta bay e pueblo di tera primintí. Dios ta bisa Josué, awo abo ta bay hinka e tera, e pueblo di tera primintí. I e ta bisa, e ta bisa José, Josué, meskos ku mi tabata ta ku Moisés mi sirbidó, lo mi ta ku bo. Tene kurashi i sea balente i konkistá e tera. Awe mei mi ke bo sa, tene kurashi, pasobra bo tambe te basha e murayanan abou den e nòmber di Hesus. Nos ta den Josué kapítulo seis e ora ei, pa bo esnan ku no ta familiar ku e historia aki, un bia mas nan ta yega, nan ta krusa Yordan i nan ta bai drenta e tera primintí. Mi ta den Josué kapítulo seis. Ok? Of Josué 5 promé, versículo 13. Mi ta algun teksto ku ta familiar ku e historia aki por get acquainted kuné, nan por kustumbrá kuné. Josué kapítulo 5, anto hopi kos kapas ku e pueblo di Dios ta por saka lèsnan for di dje. Josué kapítulo 5, rápidamente versíkulo 13. Josué 5, 13. Awor a sosodé ku ora Josué tabata pegá ku Jeriko, na Jeriko, ok? El a hinsa su kara wak. E stat ta fortifiká, Jeriko te haltu abanda, e muraya ta grandi, bo tin mira un fòrti. E tin su kara wak. I mira, tabatin un hòmber pará su dilanti. Keme e ta wak e stat fortifiká, ma dilanti di e stat tin un hòmber pará ku su spada saká afó. Kiko bo ta hasi? Pens'é, purba na imaginá bo. Bo ta yega pa drenta e tera primintí, tur na miedu, e stat ta fortifiká, i pa kolmo su dilanti tin un tin un hòmber pará ku su spada pafó, saká fe dje baliña den su man tené. I Josué ta yega serka. Awor bo no sa pa ken e ta. Ta pa nos e hòmber aki ta, òf ta kontra nos? Awe mente pregunta ta, esun ku ta pará dilanti di Jeriko ta pa bo e ta òf kontra bo e ta? Mi ta maginá mi nan por spanta pasobra nan ke mende, Oh! Esei ta e promé esun ku ta bai ataká nos ku pa un señal di kiko bo ta spera bosnan spada aki. Ma Josué ta bai, e ta puntr'é tende ki bisa mi, Bo ta pa nos òf pa nos atversario? Bo ta na nos banda òf bo ta na banda di esnan den Jeriko? Verso dieskuater. Verso dieskuater. Rápidamente, atenshon na esnan patras. I el a bisa, No! Mas bien, mi a bin awor komo kapitan, aleluya, di ehérsito di Señor. Esun pará ku spada dilanti di Jeriko, atenshon, ta na bo fabor, e no ta kontra bo. Awe mainta. I si Señor ta pa bo, ken por ta kontra bo? I el a bisa bo, M'a saka spada pa bo sa ku ami ta e bringa pa bo den e nòmber di Hesus. Aleluya! E di, Ami ta e kapitan dje ehérsito, Señor. I Josué a tira su kurpa abou na su kara te na suela i a adorá i a bisa, Kiko mi Señor tin di bisa bo sirbidó? Versíkulo diesinku, verso sinku, I e kapitan di Señor ehérsito a bisa Josué, Kita bo sandalia, kita bo sapatu for di bo pia, pasobra e lugá ku bo ta pará ariba ta lugá santu. E lugá aki ya kaminda Dios santu ta e presensia di Dios. E di bo ta pará dilanti di gigante sí, bo ta pará dilanti di un stat fortifiká, pero mi ke pa bo sa, bo ta den e presensia di e Dios Todopoderoso. Awe mainta mi sa ki tin bo dilanti, kua muraya tin bo dilanti, pero mi ke pa bo sa, bo dilanti tin muraya, pero bo ta pará den e presensia di e Dios omnipotente, e Dios invensibel! Kita bo sapato awe mente, e ta bisa Josué, pasobra kaminda bo ta pará ta lugá santu, i Josué ta hasi esei. Ban un tiki mas abou, versíkulo, kapítulo seis. Kapítulo 6. Awor, kapítulo 6, versíkulo 1. Awor Jeriko tabata bon será, skucha bon, pa motibu di e yunan di Israel, i ningun hende no tabata por a sali, ni ningun hende por a drenta. Laat mi splika bo obviamente. Jeriko a tende ku e pueblo di Dios ta na kaminda. El a tende ku nan a wòrdu saká for Egipto. El a tende ku nan a pasa den desierto. El a tende ku Dios a habri laman kòrá nan dilanti. Jeriko, e stat fuerte, e ehérsito a tende ku nan a krusa, Dios a seka Yordan laga nan krusa. I mi ke bisa bo obviamente, Jeriko taña miedu. Awe mente bo sa un yu di Dios berdadero, hasta diabel tin miedu di bo. Ho! Laga mi ripiti awe mainta. Bo sa ke Bijbel ta bisa? Resistí diabel, e ta hui fo'i bo. Un yu di Dios awe mainta, ku ta biba den e presensia di Dios, ku bèrdat Señor ta e kapitan di su ehérsito, mi ke bisa bo, hende ta bai tin miedu di bo. Algun bia bo tin asta miedu di bo mes, laga mi sa bo. Bo sa tin bia no? Laga mi sa esaki. Mi ta bisa no mes ku yunan di Dios. No mete ku un yu di Dios. Bo sa tin, bo tin ora, bo no gana bisa hende nada. Bo bisa, no mete ku yu di Dios. Pa bo kai, pa bo kai den man di Dios. Ke e pueblo di Jeriko no tin miedu. Mientras e pueblo tin miedu, e pueblo di Dios ta bin, tur nan miedu. Pasobra Jeriko ta fuerte, aya banda, bo enemigo tin mas miedu ku bo, bo ta ei. Nan a sera stat, pasobra nan di, E yunan di Israel ta bin. E yunan di Dios ta bin. Awe mainta, pone diabel na karera. Pone tembla si bo ta un yu di Dios awe mainta. Bis'é, Mi ta na kaminda. Mi ta na kaminda. I e angel di Señor ta ku mi. Nan a spanta ke mientras nos tin miedu ki banda, paden nan ta tembla di miedu pasobra nan a tende ke Dios a ku bo den pasado. Nan tende ku Dios a saka bo for di ehérsito. Nan mira ku Dios a hasi pa bo di habri portanan pa bo, habri laman koranan pa bo. Diabel tin miedu di bo, laga mi sa bo. Diabel tin teror di un yu berdadero di Dios. Tin ora sa papia di miedu di diabel. Diabel ta derotá, mi ke bisa bo mainta. Den e nomber di Hesus. E tin miedu. Nan a sera stat. Versíkulo dos di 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 Josué, versíkulo dos. I Señor a bira Josué. Así ke Señor Dios ta papia. El a bisa Josué, Mira, m'a entregá Jeriko den bo man ku su rei i tur su guereronan balente. Tende ki Dios ta bisa Josué aki. Obviamente bisa bo mesun kos, tur loke ta para bo dilanti, tur obstákulo, tur malesa, tur diagnóstiko, tur loke hende a bisa, tur loke bo ta pensa bo no por vense, tur arma formá kontra bo, tur enemigu, tur strobadó i kos, tur bruadó di tera, tur envidioso, tur yalusí, tur arma formá kontra bo. E ta bisa bo skebamente, Mira, mi a entregá nan kaba den bo man, Rei ku guerero, m'a deklará bo kaba vensedor. E ehérsito bo ta mira ei no por para bo dilanti, pasobra e bataya no ta di bo, e ta di mi. I ora Dios ta bringa, ken por vense Dios? Ken por vense Dios? Si e ta pa bo, ken por ta kontra bo? E di, Mira, ya m'a entregá nan den bo man, ku tur su rei, ku tur su guereronan Poderoso. Awe mainta, Jeriko ya ta derotá. Skucha e mensahe awe mainta for di un perspektiva di viktoria. Ya bo ta vensedor. Amen. Kere awe mainta. Konfia Dios. E Dios no ta faya. Versíkulo tres. Versíkulo tres. E e shete saserdote i bo mester marcha rònt. Dios a bisa bo kon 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 e guera aki ta bai. Señor a bisa Josué ora ei, Bo mester marcha rond di e stat. Atencion, e no a bisa bo bo ta e vence, pero wak Dios sabe mainta, pasobra Dios su estrategia ta straño si, ha. Dios su pensamiento, su plan no ta manera di bo. Ta p'esei bo mester tende su bos. Bo mester tende su instruccionnan. Tende Señor aki. Bo mester marcha rond di e stat. Oh. Ma kere si bo ta bringa ku otro hende, bo no ta marcha tòg, bo ta bo mester bisa stel bo flechanan tòg, stel bo armanan tòg, pone bo kayonnan tòg, un ta sinta guera, na guera bo ta bai? Pone bo kayonnan to, kue bo arma, kue bo AK 47, pone bo, to? No. Anto paden bo sa ku nan ta armá. Señor ta bisa bo, e fo kuminsá marcha rònt di e stat. Hmm. Marcha rònt di e stat. Mientras ku e hòmbernan di guera ta bai rònt di e stat un bia, asina boso mester hasi seis dia. Oh, wou un estrategia di guera ei. Gewoon e stat ta fortifiká, en bes di bringa ku e flecha, ku e bo armanan awe mester keda kontra bo. Señor bisa awe meinta rustig. Dis kana rònt di e stat tur dia un bia. Bo sa mi ta puntra, Josué por bisa Dios, Ey, kua e strategia, kua e kaminda ei? Unda bo tene un guera kaminda en bes di bringa saka bo pone bo mion hòmber dilanti bo ta mandende marcha links, rechts, links, rechts, links, rechts. Bira asina asina, at Jericho oke, asina. Tur dia, links, rechts, links, rechts, links, rechts, links, rechts. Anto Jericho bo wak ku flecha tira bo mata fecha ya. Jericho bo para ku flecha kaba ku bo stan tur aki for. Jericho ta fortifiká, tan forte ta. Un dia, tur dia, durante seis dia bo ta marcha rondó di Jericho. Eksponé na peliger, eksponé na ku nan por kue flecha tira. Mi ta puntra Dios, Dios, Dios bo sa. Ami, ora Dios ta guia bo den kaminda straño, no kita man, laga Dios hasi su trabou. Tin bia su kaminda no ta bo kaminda, su pensamentu no ta bo pensamentu. I di mes leu ku shelu ta fo'i tera, asina mi pensamentu no ta di bosnan. P'esei komo yunan di Dios, hasi e boluntat, sigui Dios su órden. Tin bia bo no ta komprondé, tin bia zona straño, tin bia zona asta kontradiktorio, e ta zona konfuso e boluntat di Dios, pero sigui e boluntat di Dios. Nan ta marcha seis dia, tur dia meinta sali meinta asina ki boshi di hende ta marcha rondó di Jeriko. Ok, ban sigui lesa versíkulo kuater. Seis dia largu, versíkulo kuater. Versíkulo kuater. I shete saserdote mester karga shete trompèt di kachu. Di karné chubatu dilanti di e arka, keme e arka di aliansa, e arka ku Dios a primintí, e arka ku ta marka ora Dios primintí, Dios ta fiel. Anto e saserdotenan, e pastornan, mester kana dilanti di e hòmber ku ta karga e e keme e kachunan ta ei dilanti, e saserdote mester karga shete kachu, trompèt di kachu, i kadi kabel chubatu dilanti di e arka. Awo, la in putre manera ta aki. Si bo ta bai un guera, bo ta pone pastor pa bringa? Un guera, ami lo pensa, bo tin di buska e mihó guereronan. Bo ta buska e gana ku por tira djaleu, e sharpshooters ei to. Bo ta pone pastor bai dilanti den guera? Sin arma, sin nada, ku un Beibel den su man kisas pa bringa ken? Bo por bringa, bo por sa Bijbel, ora ora flesh bisa kai bo tin sa Bijbel. Ah. Pero wak Dios su estrategia. E ta manda e sacerdote dilanti. E hombernan di oracion. E hombernan consagra na Dios. E homber bo tende bos di Dios. Bo tin ku mainta. Oh, e mainta bendiciona bo ta. Bendiciona bo. E ta manda nan dilanti. Dilanti di arca. E ora ei, riba e di shete dia. Oh, Dios tin algo ku e di shete dia tambe, eh? Dios tin algu special ku di fe principio el a bendicion'é. Ma e di Dios, no hende, no religiosonan, Dios a bendicion'é di shete dia. Riba e di shete dia, bo mester marcha rond di e stad shete bia, i e sacerdotenan mester supla trompet. Oh. Keme e di shete dia bo, tur dia bo ta marcha un bia, Bai bek den bo stan tentnan. Ma e di shete dia, bo ta marcha shete bia. Bo ta rondó di Jeriko. Supla un trompet. Supla shete bia, bo ta bira rond. Anto mi ta imagina segun bo ta bira rond, ta ki estrategia aki? Ta ki koikensa aki? Bo nan ta payaso ku sa bira. Hòmbernan ku flecha riba nos ta kana shete bia, shete bia bira rònt di e stat. E ta bisa e ora ei, shete bia rònt di e stat. I e saserdotenan mester supla trompèt. Versíkulo sinku. Wou un strategia di Dios, versíkulo sinku. I lo sosodé, atenshon, riba e di shete dia, ora nan supla, dal un suplá largu riba e kachu di karné, ok, di chubatu, ora boso tene e zonido di trompèt, henter e pueblo mester dal un gritu duru, i e muraya di e stat lo basha abou, i e pueblo lo subi, kada hòmber stret su dilanti. What a strategy! Ki strategia we mai! Ki Dios ta bisa? Riba e di shete dia e ora ei, riba e di shete dia e stat ta fortifiká tur loke tin kontra bo we mainta. Riba e di shete dia bo ta kana shete bia. Despues djei, ora bo a kaba dal e shete bia, Ta ta bai da un supla largu riba kachu. E muoooh. Despues djei, bo tin oí di trompèt, pèp pèp pèrè pèp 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 pèp. Despues e pueblo ta dal un gritu. Mi ta imagina nan ta grita, Aleluya! Nan ta grita, Amen! Nan ta grita, Señor ta bon! Mi sa kiko nan ta grita, Bijbel no bisa nan mester a grita. Nan ta dal un gritu duru. I ora nan dal e gritu ei, skucha bon, no ku forsa, no ku arma, no ku kayon, ma e bos ei lo basha bou murayan di Jeriko. Un aplauso pa e Dios awe mainta. Eo, bo ta kla awe mainta? Nan lo dis deklará viktoria, bisa, Basha abou! Basha abou! I e murayanan a basha abou nan dilanti. I e pueblo di Dios a kana drenta stret mas ku tur muraya ta basha abou, nan a kana riba murayanan bai aden. Bo ta kla pa kana riba loke bin ta destrua, ta ta menasá bo? Bo ta kla pa kana loke a bin ta stroba bo? En bes di stroba bo, muraya basha abou, bo ta kana riba dje drenta e tera. Mi ta makina mi tur e pueblo a sali na kareda, hui, bai laga bo stan. Bo ta awe mainta? Bo ta ei pa kana den viktoria awe mainta? Loke a bin ta stroba bo ei, ruman, bo ta kana riba dje stret bai dilanti. Bo ta ei? Oh, lubida ta tin un subida. Dus e, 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 bo ta hasta subi riba dje bai ariba. Loke bo a pensa lo tumba bo. Algo ki bisa bo ta beta un pier pa bo stap ariba bai mas alto. Haleluya. Loke bo a pensa lo destrui bo, lo no destrui bo. Bo victoria ta na caminda. Oh, awe mente Señor bisa marcha stret bai dilanti i laga e pueblo sa ku nan Dios ta Dios. Nan kuminsá kanta alabansa. Ban sigui wak ke a pasa e ora ei. Nos ta den versíkulo diesinku. Vamos wak e realidat. Versíkulo diesinku di Josué seis, versíkulo diesinku. Anto a sosodé, ok, ku riba e di shete dia, Dios ta bisa bo kiko ta e strategia, bèrdat? Riba di shete dia nan a lanta tempran. Ora dia tabata habri i nan a marcha rondó di e stat na e mesun manera shete bia. Solamente riba e dia ei nan a marcha shete bia rònt di e stat. Vèrs dieseis, Ora bo hasi loke Dios bisa. Oke? I a sosodé ku ora e saserdotenan a supla e trumpètnan, haleluya, pa e di shete bia, Josué a bisa e pueblo, Grita, pasobra Señor a duna boso e stat. Grita di viktoria! Grita, mi ta vensedor! Grita, basha bou murayanan! Vers diesshete, vers diesshete, I e stat lo ta bou di maldishon, e ku tur loke tin dje, pasobra e ta pertenesé na e Señor. Solamente e prostituta Rahab I tur ku ta huntu kuné den e kas ta keda na bida, pasobra el a skonde e mensaheronan, e spionnan ku nos a manda. Señor ta bisa e ora ei, Basha kosnan abou. Nos ta versíkulo binti awor, versíkulo binti, binti i bintiun. Versíkulo binti i bintiun. Versíkulo binti i bintiun. Asina e pueblo a grita, i e saserdotenan supla trompèt. I a sosodé ku ora e pueblo a tende e zonido di trompèt, e pueblo a dal un gritu duru, i e murayanan di Jeriko a basha abou. I asina e pueblo di Dios a subi bai den e stat, kada hòmber stret su dilanti, i nan a kohe e stat. E Dios ku a primintí bo tambe ta basha tur muraya abou. Pero mi na bo kòrtiku asina aki sinku lès pa bo saka for dje historia aki. Ok? Sinku lès pa bo tambe basha muraya abou. Number uno, sigui Dios. Anke e kaminda ta parse difísil òf imposibel, sigui Señor awe mainta. Laga mi ripití awe mainta. Anke ta parse difísil, bo tin pregunta sin kontesta, bo no ta komprende dikon. Hopi ta bisa bo sa, ora nan ta enfrenta kosnan difísil, nan ta stòp e iglesia, Nan ta stòp di resa, nan ta stòp di kanta, nan ta stòp di alabá, pasobra e kos, kon mi por ta sirbi un Dios anto tin muraya si mi dilanti? Awe mainta e mensahe ta, Ruman, sigui kanta, sigui sirbi Señor, sigui bini den su kas, Sigui resa, no entrega, anke bo no ta mir'é, anke bo no ta komprondé, anke kos ta parse menasante, anke bo no ta komprendé su estrategia. Awor mente numero uno pues, sigui Señor, anke e ta parse imposibel, òf den un manera bo no a spera, tin bia Dios ta guia bo den un manera bo no a spera. Bo sa kuando bisa esaki si mi spera. Ma kere ora mi a disidí sirbi Señor ta bendishon, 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 esaki si mi no a spera. Mi ta bai mas. Mi ta resa mas. Paki mi ta bai? Esaki. Dios ta hasi kos riba kaminda bo ta enfrenta kos ku bo no a spera. Primero bo ta parti di Dios su estrategia. Pasobra Dios konosé mañan. Dus awe mainta les number uno, sigui Señor. Anke bo no ta komprondé. Anke kos ta difísil. Anke enemigo ta parse imposibel pa bo vense. Les number dos. Bo mester por tende Dios. Laga mi bisa bo mainta, no lubida e historia aki. Ta Dios ta revelá na Josué e strategia di viktoria. E dianan aki nos ta studiando djarason anochi un Bijbel studio masha interesante kon tende bos di Dios, kon komprondé Dios su guiansa, kon komprendé e manera ku Dios ta guia bo. Bo mester por tende. Bijbel bisa, Mi karnénan ta tende mi bos i fe ta bini dor di tende. E palabra di Dios i tende bos di Dios, ok? Ke mester por tende Dios. E pueblo a por a tende Moises. Te puntra nuevamente, bo ta tendiendo Dios? E ta instruyendo bo? Bai den su palabra, bin na su kas, asina e ta ministra na bo. E ta ministra na bo. Bo mester por tende Dios su palabra. Dios usa su instrumentonan pa papia na bo. Bin djarason anochi, tende kon Dios ta revela su mes. Masha bunita mes. Te masha bunita ke mi bai pa bo siña tende bos di Dios, ok? Bo ora bo wòrdu guiá, Dios a papia ku Josué klaramente, e por a tende bos di Dios. Obviamente, number dos pues ta, pa bo por basha muraya abou, bo tin di tende di Dios su estrategia. Spesialmente ora bo mes no tin e forsa, bo no tin estrategia, bo no tin, bo no sa mas ku kiko lucha, bo a puru tur bo armanan, bo a frakasá tòg, bo ta kibrá. Bo ta ei kos ku bo no a spera. Awe mi ke invitá bo. Bo tin di bisa Señor, Papia, Señor, mi ke tende bo plan. Mi ke tende bo ideanan, Señor. Mi no ta komprondé bo, pero mi ke tende bo, Señor. Kisa mi no ta di akuerdo ku bo, Señor, pero mi ke tende bo bos, Señor. Kisa bo estrategia ta pa konfundí mi, pero ainda, papia, Señor. Bo sirbidó ta tende. Den bo orashon, en bes di ke ta pidi Dios, pidi Dios, pidi Dios, bisa Señor un poko, papia. Bo sirbidó ta tende. Saka bo tempu di orashon en bes di ta bisa Dios konstantemente ki Dios mester hasi pa bo. Ki Dios mester hasi pa bo ta ora pa nos kuminsá bisa Dios mas tantu para ketu laga Dios bisa bo kiko abo tin di hasi. Hopi nos orashonnan ta pa manda Dios ki Dios tin di hasi. Manda Dios ki bo tin di hasi. Manda ken pa mi, manda kiko pa mi, manda Dios bo mucha. Laga bo orashon kuminsá bira Señor, abo manda mi, abo papia na mi, abo revela bo boluntat. Pues bo orashon ta mas pa ku pa kambia Dios, bo orashon ta pa kambia nos pa risibí boluntat di Dios. Ku tin bo no komprondé ku lo protestá kontra dje. O Señor Dios nos obviamente pa nos a tende. P'esei Beibel ta bisa, Esun ku tin orea, lag'é tende loke Spiritu ta bisa na iglesia. Ke number dos awe mainta, pa bo por basha murayanan abou, bo tin di tende Dios. E ta duna bo instrukshon, e ta splika bo kon. Tin bia kaminda ta straño, bo no kabe komprondé. Ok? Number 3 awe mainta. Dios ta un Dios di propósito. I Dios ta un Dios di strategia. Laga mi ripití. Dios no ta un Dios di kasualidat. Dios no ta un Dios di kasualidat. Kada stap den e bataya aki tin un propósito. Si mi, si mi bai habri kisas mi ta dura te mañana mainta prediká e mensahe aki. Pero mi por imaginá mi dikon Dios a manda nan kana un bia tur dia. Bo ke pensa ta pret? Ta pa pret? Bo tin miedo bo no por komprendé Dios su kaminda. Pero mi ta kere ora e pueblo mira e stat ei, mi ta kere e pueblo kuminsá pensa mesora. Ora nan mira nan ta kana so, nan bo pensa, ata, e no hopi kurashi. Nos ta para tur flecha, tur arma aki riba. Si e hende ta kana ku trompèt rondó di nos, bo sa ki mensahe nan a risibí paden? No mete ku nan, pa e Dios ku a destruí Fáraon su ehérsitonan, e Dios ku a habri Laman Kòrá, un mete ku nos. Bo ta kina hasi se, en bes di nan sera stat, kada kos ku Dios hasi den bo bida, pa difísil, pa straño ku ta, tin un propósito divino. Oh, haleluya! E mensahe, mari pa bo komprondé Dios su guiansa, mi ruman. Tin bia el kaminda ta straño, pero Dios tin un propósito kuné. E kaminda, bo sa, manera tin bia, promé ku un mata bai ariba, no, e rais ta bai abou den tera. Promé ku edifisio bai ariba, bo konstruí, bo ta komo bai abou den fundeshi. Mi tin bia ora e kos ta parse kontrario, alabá Dios tòg! Pasobra e ta preparando bo pa viktoria, pa e palu por krese, anto e rais por tene, pa e edifisio no basha abou, pasobra e ta trata pa santu. Kada kos di Dios, ke mi kada dia ta tin un propósito. Mi ta banda dia tres ta ei, Dios tin un propósito dikon seis, dikon. Dios ta un Dios di strategia. I palabra di Dios bisa mi, i nos sa, Romano ocho 28, ku Dios ta hasi tur kos, kos ku bo no ta komprondé, bon i malu, salud i enfermedat, rikesa i pobresa, Dios ta hasi tur, pero tur kos obra huntu pa bon pa esnan ku ta stima Dios, ma skucha bon, ma ku ta yamá segun Dios su propósito. Ke ora bo den Dios su plan, den Dios su estrategia, ruman a mainta. Tur kos ta bai sali bon. Loke bo pensa ta pa bo destrukshon, ta pa bo viktoria bo mainta. Loke bo pensa pa destruí bo, ta pa edifiká bo mainta. Loke bo pensa pa tumba bo mainta, ta pa lanta bo. Ta den nomber di Hesus. Amen. Ke mi a Dios ta un Dios di strategia. Les number tres. Dios ta un Dios di strategia. E tur kos ta obra huntu pa bon. Ok? Anto e otro kos tambe di Dios. Dios su kosnan, e resultado no tur bia ta mesora instante. Keda warda. E les ta no tur bia e kos ta bin manera bo pidi. Dios tin su tempu. I mi a deskubrí ku Dios su tempu ta perfekto. Tin nos pidiendo Dios kos ku Dios duna bo awe, Dje un segundo bo ta aki wai. Dios tin su timing. Si bo wardando riba Señor, bo ta desesperando, perdiendo bo fe, warda un ratu. Dios tin su estrategia. E sa dikon. I, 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 laga mi sa, den e proseso ei Dios ta bendishoná bo, ha. E mi ta sigur e pueblo, segun nan ta marcha, nan a siña konfia Dios, nan a siña konosé Dios. Dios ta rekordá nan, e Dios ku a saka bo for di Egipto ta bo Dios. Bo sa kuan, e ta kuminsá yora su so, kuantu lès Dios a siña nan kada dia. Ke mi bo sa ku den e proseso straño, kompliká ei, miéntras bo ta warda, Dios tin lèsnan pa siña bo. Dios ta revelá su mes na bo. Bo ta konosé profundidatnan di Dios. Bo ta siña skucha e bos di Dios. Den e proceso, ke mi trankilo ku Dios. Dios su timing ta perfecto. Dios su momento ta perfecto. No desesperá. Anke, Dios, mi ta imagina alguno bisa, wanta, te ki dia anto? Mi ta imagina ba numero 4, alguno bisa, wanta, kuantu dia mas e keda marcha asina aki anto? Ta ki dia su guerra? Ki dia? Kuan? Warda, sigui marcha. Mira bo ta warda e e resultado ta perfecto. Dios su tempo ta simplemente perfecto, mi ruman. No kore dilanti Dios. Ora revelá bo. Ora su tempu yega, e mester revelá bo esaki ta e tempu. I su estrategia tambe ta perfekto. Number kuater, obviamente. E historia ta siña nos ku nos tin mester di Dios. Awe mainta, bo mester komprondé ku e pueblo aki den su mes nan no por a vense Jeriko. E bèrdat ta ku e murayanan ta Dios ta basha nan abou. E muraya, bo tin mester di Dios, pasobra final di kuenta ta Dios e muraya bo mes no por a bash'é abou tòg. Ta Dios ta bash'é, laat mi repití nuevamente, ta Dios ta basha e murayanan abou. Nos, nos tin mester di Dios. Nos mes ta insufisiente. Manera e tekst bisa nuevamente, no pa forsa ni pa poder, pero pa medio di kiko? Mi Espíritu, Señor ta bisa. Awe mainta mi ke bo korda ku nos tin mester di Dios. Mi ta hasi un pregunta awe, bo dispensa, razoné. Si Dios no a manda e pueblo aki, si Dios no a manda e pueblo marcha, ok? Ok? Dios no a manda nan marcha seis dia, nada. Anto e pueblo aki no puntra Dios nada. Ok? Nan di nos a bai hasi nos mes kos. Bo laga mi sa bo. Si nan a bisa nos a laga Dios afó dje asuntu aki. Dios no revelá nan nada. Nan di gewoon nos mes taba marcha shen bia rondó dje stat aki. Nos a bai supla 10,000 trompèt. Nos a supla shen kachu. Bo laga mi sa bo, nada lo a pasa. Are you listen to me today? Si nan mes a si, si Dios no a instruí nan riba nan mes maneranan di nos debe marcha shen bia. No seis, shen bia. Nos a supla 10,000 trompèt, nada la pasa. Pasobra ningun marcha por basha niun muraya abou. Ningun tropèt por basha muraya abou. Ta e man poderoso di Dios a basha murayanan abou. P'esei awe mainta, pone bo konfiansa den Dios. Pasobra final di kuenta, ta bo akshon, ta bo akshon di fe e ta, bo ta konfia Dios. Ma e murayanan ta e man di Dios lo basha nan abou. Oh, di ba mi ne, na e klarifiká e punto ku awe mainta asina importante. E marchamentu, ku otro palabra, tabata un akto di fe. Ta señal ku mi ta konfia Dios. I bo sa hopi bia promé ku Dios aktua ta bini un akshon di fe. Un akshon ku dici mi ta konfia Dios. Ta Dios a basha e murayanan abou. Ta p'esei tambe obediensha na loke Dios revelá ta sumamente importante. Laat mi ripití e palabra aki. Fe ta aktua riba loke Dios a revelá kaba. Ke mi Dios ta hopi pa tur milager tuma lugar, Dios ta bisa un hende un kos. I ora hende hasi loke Dios bisa, e milager ta tuma lugar. E di ku un hòmber siegu bai Siloam, bai na un tanki di awa, un hòmber siegu. Bo ta laba bo wowo. El a pone, Señor a pone lodo, skupi, traha skupi i forma tera pone lodo na su wowo. Bis'é, Bai laba bo mes na Siloam, Siloam, bai laba bo wowo. Ora bo bai i laba bo wowo, lo bo bin ta mira. Mi ta puntra bo e meinta. Lodo ku skupi pone labá, asi bo mira? Anto nos por manda tur dòkter di wowo kas, bo ta ei? En bes di tur e drùpelnan ku katarat ku operashonnan, nos a manda tur kas. Nos tin resèpt, lanta mente ku e skupi, skupi den tera, pone den wowo, bai lab'é na un tanki. Tòg? Ki mi ke mustra bo mente? Ta un akto di fe. E hòmber a mustra konfiansa den Dios. Anto fe ta, Dios ta bisa bo algu. Anto ora bo respondé, bo obedesé mandato di Dios, Dios ta mustra bo ku e ta hasi milager. Ta Dios a kura e hòmber ei su wowo. E awe ni poder pa kura su wowo, sino awe di bèrdat. Lego mai tur tur dòkter di wowo, tòg? Tin un rato Dios ta basha bo, pero ora nos tende bos di Dios, ora nos papia responde na Dios su yamado. Awe mainta tin hende ku mester ta sinta den e sala aki. Ku Dios lo lo hasi milagre na nan bida. Tin hende skuchando kisas via pantaya, via radio e mainta. Pero bo bo ta tende ku no, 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 mi mi tende mes ta bon. Mi sta na kas mes tende e mensahe. Dios bisa bo bai tende. Bo di no, na kas tambe ta bon. Mi ta hasi mi kos, nada un ta pasa pasobra pa falta di fe. Dios por obra pa un por ta. Tin bia, pero hopi biaha nos lo perde nos bendishon. Nos lo perde e bos di Dios. Nos lo perde e tera primintí, pasobra nos ta kabesur i terko sin ta tende Dios. Nos ta desobedesido, garganta stijf. Mi ta bisa bo entrega bo bida na Cristo Hesus. No. Mi ta tende si, pero mi no ta entrega nada. Habri bo kor bisa, mi ta aseptá bo Cristo, insa bo man. No, mi no ta insa nada. Señor, bo sa. Awe, si bo ke mira man di Dios, ta nesesario pa bo respondé den fe. Ora Dios revelá su boluntat na bo, hasi loke el a bisa bo. Ora e manda bo bai aya, bai aya. Ora e bisa bo bai skucha su palabra, bai skucha su palabra. Ora e bisa bo bai tende Bijbel su di bai. Ora bo tende Dios papia, milager ta sosodé. E kos ta sumamente importante awe-meinta. No obediensia, bo tende, sin obediensia bo no por agradá Dios. I ora Dios revelá su mes, skucha su bos. Pasobra den esei Dios ta revelá su strategia. Tin bia, no olbida, e akshon no ta strategia divino. Ta strategia, Dios tin un propósito, ta strategia divino. P'esei mester di un akshon di fe. Sin fe bo no por agradá Dios. I bo no ta haña Dios su promesanan tampoko. E último lès pa siña bo mei for dje historia aki ta. Loke Dios a primintí bo, si bo kumpli ku e kondishonnan, e ta sosodé sigur. Laga mi ripití atrobe. Si bo hasi loke Dios bisa bo hasi, El a bisa bo tende, si bo por tende bos di Dios, si bo ta habrí pa sigui su estrategia, aunke bo no ta komprondé Dios, si bo ta kla pa den un akto di fe bisa, Señor, mi ta sigui bo, Dios ta kumpli su promesa sigur sigur den bo bida. Mi no a bisa bo menta, no ta hende basha e muraya abou. E trompet no basha niun muraya di meter diki abou. Kachu tampoko! Ta e man di Dios. Awe mi bo ta kla pa hasi loke Dios ta bisa bo. Dios ta fiel. Dios no ta faya. E di, Mi a hura na Abraham, mi a hura e tera aki. Awe mi ta hura bo tambe. Tur loke mi a primintí bo, mi ta kumpli. Ora Dios primintí bo, Dios a primintí den e tera. Awe mi ke kòrda bo, ora Dios primintí bo algu, nada por stroba Dios. Mi ke rekòrda bo awe mainta ku ora e poder di Dios, nada por stòp e. Ora e disidí mi ta basha e muraya abou, niun hende por strob'é. Ma pa e basha e muraya abou awe mainta un bia mas, bo tin di tende Señor. Bo tin di kere Dios. Bo tin di sigui su instrukshonnan. Bo tin di hasi loke el bisa bo. Den fe, hasi su mandatonan, anke bo no ta komprondé. Sobra kos, Dios a bin sorprendé bo. Ami bo bisa bo, mi a mira Dios basha muraya abou, despues mi di, Señor, ta asina ku bo ta basha muraya abou? Mi a mira Dios basha muraya abou, bo ta spanta, ruman. No tin nada imposibel, bo Dios ta fiel awe mainta. E ta kla pa basha tur muraya abou. Si Dios ta pa bo, ken por ta kontra bo? Awe ke bisa bo, e historia aki lo rekorda bo ku si ami bringa pa bo, no tin muraya ku no por bin abou. Loke ta pará entre abo i e tera primintí, Dios a bisa mi tin tur poder pa bash'é abou, pero na mi manera. I si bo ke tende mi manera, tende mi bos, rospondé den obediensia, bo ta bin mira mi basha tur muraya abou. Awe mi sa kua ta bo muraya. Mi invitá bo konfia Dios. Sigui Dios. Dios tin su tempu. No desesperá. Sigui resa. E strategia pa bo konfundí bo algun bia, bo ta puntra ki esaki, bo tambe ta marchando rònt puntra nan ta ki dia. Pero sigui Señor tòg. Na e tempu apuntá, Tur kos a sosodé. E momento di mi Dios a bisa, Dal un gritu! Dal un gritu! E murayanan lo basha abou. Ta mi orashon ku awe meinta. Bo fe den Dios por ta grandi. Konfia Dios su palabra, konfia Dios su timing den e nòmber di Hesus. Awe meinta mi ke invitá e ruman ku bin kanta alabansa ta bisa, Jehovah is his name. Despues ruman Franklin a bini entonces resa un bia mas pa e Dios, awor nos a tende bos di Dios y nos ta cla pa haci Dios su boluntad, nos dicidi awe mira Señor basha bou tur muraya. Bo ta cla awe mainta? Bo ke mira un muraya basha bou? Haci loke Dios bisa bo awe, sigui tende su palabra. Anke bo no ta comprende, sigui bin. No lag'é bai. Mi no ta laga bo bai si bo ta bini. Warda riba dje. No cuestion'é. Pasa tempu kuné. Pasobra bo tend'é bisa bo, Esaki ta mi strategia. Lanta para kanta awe meinta, Jehovah is your name. Despues ruman Franklin awe meinta, despues dje alabansa, bo ta kòrda ke nan hasi? Nan a, nan a, nan a supla trompèt. Despues nan dal un gritu, Jehová ta nos, ta bringando pa nos. E murayanan a basha abou. Jehovah is your name. Mighty warrior. Su estrategia ta straño, pero e ta poderoso den bataya we meinta. Amen. Jehovah is your name. Jehova ta su nomber. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Mighty warrior, mighty warrior, great in battle. Jehovah is your name. Say, mighty warrior, mighty warrior, great in battle. Jehovah is your name. Say, mighty warrior, mighty warrior, great in battle. Jehovah is your name. Say, mighty warrior, mighty warrior, great in battle. Jehovah is your name. Say, mighty warrior, great in battle. Jehovah is your name. Say, mighty warrior, mighty warrior, and you're so great in battle. Jehovah is your name. Say, mighty warrior, mighty, and you're so great in battle. Jehovah is your name. Say, mighty warrior, great in battle. Jehovah is your name. Say, mighty warrior, mighty, and you're so great in battle. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah, Jehovah, Jehovah is your name. Aleluya. Awe mainta nos ta bay resa. Pero prome ku nos resa, nos ke pidi bo awe mainta pa bin den e presencia di Dios. Si awe meinta abo ke pa Señor basha e murayanan abou, awe meinta nos ta pidi bo dal un djis un stap di fe bin dilanti awe meinta. Kompañá mi na e altar awe meinta pa nos por resa na e Dios bibo aki. Tur ku ta deseá, no tene miedu, bin dilanti. Murayanan ta bashando abou den e nomber di Jesus awe mainta. Mi ta tene nan bashando abou. Kadena ta kibrando awe den e nomber di Jesus. Laga nos reza awe mi. Señor nos Dios, Tata Eterno, nos ta alabá Bo, Señor Dios. Di bèrdat no tin nada imposibel pa Bo, Señor Dios. Abo a bisa nos ku Bo palabra ta iluminá nos, Señor Dios. I awe meinta, Señor Dios, abo a mustra nos awe kon pa basha e murayanan abou, òf kon pa Bo poder sobrenatural por manifestá den nos bida i basha e murayanan abou, Señor Dios. O Tata, awe meinta nos tin ku rekonosé, Señor Dios, Ku hopi bia nos ta skucha bo instrukshonnan, Señor Dios. Pero Tata, pa un òf otro motibu, nos ta sigui nos mes kamindanan, Señor, i bai sali derotá e banda, Señor Dios. Pero Tata, awe mi hinta, Señor Dios, ku un kurason arepentí, Señor Dios. Nos ta rekonosé awe mi hinta bo palabra, Señor. Nos ta rekonosé, Señor Dios, awe mi hinta bo instrukshonnan, bo manera, Señor, di batayá e, e, e E kosnan ku nos ta entre, nos ta enkontrá den bida, Señor. O Tata, awe meinta, Señor. Laga kada un ku ta pará awe meinta, Señor, determiná awe meinta, Señor Dios, pa sigui bo instrukshonnan. O Tata, awe meinta nos ta pidi bo, Señor, pa duna nos kada un, Señor, un orea ku por tende bo bos, Señor Dios. I asina, Señor, ora nos tende bo bos, no laga nos kurason bira duru. Ma nos por sigui bo instrukshonnan, pasobra nos lo tende bo abo bisa ku nos lo ta mas ku vensedor riba e murayanan ei, Señor Dios. O Tata, danki, Señor Dios, pa e palabranan di speransa ku abo a mustra nos ku apesar, Señor Dios, ku nos por tin temor pa e kos, e murayanan ku ta dilanti nos, O Señor Dios, ne kontrali, nan tin temor di nos, Señor Dios. Pasobra, Tata, nan sa ken ta huntu ku nos. Oh, yes, God. Nan sa ku tin un Dios todopoderoso, Oh, yes, God. Señor Dios, huntu ku nos, Señor Dios. O Tata, awe meinta, Señor Dios, nos ta pidi bo habri bo wowonan pa mira esun ku ta dilanti nos, e Dios todopoderoso ku ta pará na nos lado, e Dios di ehérsitonan. E Dios ku por vense tur muraya i ehérsitonan den nos bida, Señor. O Tata, danki, Señor Dios, ku ora nos ta topa opstákulonan, ta nèt e momento ei abo ta mas serka di nos, Señor Dios, i abo ta instruí nos, Señor Dios. O Tata, awe meinta tambe nos ta pidi bo, duna nos perseveransia, Señor, pa ora nos a hasi bo boluntat, nos por perseverá I warda riba bo, pasobra abo siguramente ta un Dios fiel i lo kumpli loke bo a primintí, Señor. Nos a mira akinan, Señor Dios. Bo a primintí fe delantá, Señor Dios, ku lo bo hinki pa e pueblo aki n'e tera primintí, Señor. Nan a enkontrá opstákulo, pero niun no por a kiba e promesa ku abo a duna e Oh, yes, pueblo, God. Señor Sí, Dios. Señor. I ora e tempu a yega, Señor, Abo a vense Oh, tur sí, e Señor. obstáculonan Oh, yes, God. i hiba bo pueblo n'e tera primintí, Señor. O Tata, hiba nos, Señor Dios, awe meinta, pa nos tambe por yega n'e promesanan ku bo a bisa nos den nos bida, Señor. Pa nos por alkansá e propósito di nos yamado, Señor. E propósito ku bo a wòrdu kreá, Señor. Pasobra abo ta un Dios di propósito. I nos tur a wòrdu kreá Ku un propósito riba e karetera aki, Señor. Bendishoná e kabayeronan awe meinta. Bendishoná e damanan awe meinta, Señor Dios. I Tata awe meinta laga nan por sali ku e sertesa, ku e konfiansa, Señor, ku nan por vense tur murayanan ku nan por enfrentá den nan bida, pero ku e strategianan di Dios awe meinta. Danki, Tata, awe pa bo palabra. Danki, Señor Dios, pa e konfiansa ku abo a restorá den nos awe meinta, Señor. Nos ta pidi, nos ta gradisí den e poderoso nòmber di Cristo Hesus. Amèn, nos tur ta bisa. Ku Dios bendishoná bosa i sali awe meinta pa basha tur muraya den e nòmber di Hesus. Amèn. Dios bendishoná bosa. Kua ta su nòmber? Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Hallelujah. Hallelujah. Thine the glory. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Thine the power. Revive us again. Revive us again. Revive us again. May the Lord bless you.